Mo premie kestion. Ou kone, lockdown. Ankor enn fwa, mo pou dir, samem bann dimoun ki pe koz lockdown zordi, ou rapel mo ti fer premie lockdown? 2020. Lane dernier, 2020. Kan mo ti fer premie lockdown. Gouvernman, pa mwa. Nou, nou ti deside, nou ti fer premie lockdown. Ou rapel ki kalite bann mesaz ti ena lor Facebook, lor social media? De sa bann dimoun la mem, hein, ki ti pe dir, be pou ena revolision dan pei. Tou dimoun rapel sa, mo espere. Ki dimoun pou mor san manze. Ena ti mem dir, ah, Pravind Jugnauth, kot li, li kapav ena manze. Me kot nou, nou pena manze, nou pou ale, nou pou al kraz. E ti pe insit sertin dimoun, ti pe dir, ale al kraz supermarket, ale al kraz bann food shop, et cetera. Me sa mem bann dimoun zordi pe vinn dir lockdown. E kan, anou dir, hein, si, mo pa pe dir ki gouvernman pou pran desizion, me si nou fer sa, sa mem zot pou redir ankor la. Sa mem zot pou dir, zot pou dir dimoun pou mor defin, dimoun pe... Gete, lockdown, li pa enn badinaz sa. Li enn zafer extrememan serye. E zordi, nou bizin konpran bien enn kiksoz. Nou'nn fer progre par rapor a konn inpe plis lor sa viris la. Zordi, nou ena vaksin, e mo bien kontan, e mo salie lapopilasion ki, dan so grann mazorite, inn deza fer otan vaksin. E dayer, mo invit lapopilasion pou nou kontigne, parski ou kone, vaksin, li ena enn lefikasite pandan enn sertin tan. Ariv enn peryod, so lefikasite diminie, e lerla, li pou parey, koumadir, ou pa'nn fer vaksin. Se poukwa nou pe dir tou dimoun ki elizib, zot bizin vini fer zot booster dose. E sa booster dose la pou donn zot kanmem, zot pou gagn enn gran proteksion. Zot pa pou proteze a 100%, me zot pou gagn enn gran proteksion. Alor, zordi kan nou ena vaksinasion, kan nou ena bann tretman kanmem ki inn montre so prev, parski pa bliye ki mazorite dimoun ki kontamine, zot geri e zot sorti depi dan lopital, dan sant de tretman, right? Me li tris, mo redir, li bien, bien tris, e mo pene par sa. Mo pene kan mo trouv enn dimoun mor, enn dimoun mor. Li fer mwa lapenn, li fer mwa boukou lapenn. Me selman, sa viris la, li atak dimoun dan enn fason kot malerezman, pou ena sertin, nou reysi sov zot lavi, me pou ena, malerezman, pa reysi. Alor, zordi, lockdown, nou bizin fer bien atansion, parski nou ena enn lekonomi. Ena komie dimoun ki pe gagn zot lavi dan bann aktivite ekonomik. E mo dir sa sirtou pou lesekter touristik. Pa selman pou lesekter touristik, me pou tou bann sekter. Get la kot nou ete la, nou ena enn komers, nou ena bann komers, nou ena bann magazin. Sa bann magazin la pe omwin pe roule. Right? Bann lotel zordi, omwin zot pe akeyir. E mo bien kontan osi ki touris pe fer konfians nou pei. Malgre bann, malgre, anfin, mo bizin dir, sorry, mo fran, malgre mem parmi sertin zournalis, hein, pa tou, me parmi sertin zournalis, fer bann kanpagn, mo apel sa anti-Moris, hein, pou dir bann, e sa osi se bann kanpagn, ena bann kanpagn foste, bann rakont bann zistwar lor bann media internasional, e pou dir bann, pou dekouraz touris pou vinn Moris. Mo trouv sa bien antipatriotik de zot par. Me anyway, nou dir bizin gard enn sertin lekilib, e lesekter touristik, lotel pe travay, e dayer mo ti a kontan dir osi, lapopilasion bizin kone ki parmi ziska ler, parski nou pe monitor, nou pe get bann touris, bann pasaze ki pe vinn Moris. Sirtou mo pe dir bann touris ki pe vini, komie parmi zot kontamine? Bien, bien tigit, bien, bien tigit. E sa rasir nou, parski lerla li montre ki kontaminasion, li pa pe vinn de lexteryer. Kontaminasion, se plis dan lakominote, parmi noumem isi. Alor, sa sekter la, li bizin travay, bizin dimoun, bann antrepriz bizin gagn reveni. Komie travayer gagn zot lavi dan sekter touristik, dan lotelri? E, kouma mo dir, de sa sekter la, bann ti marsan e bann sofer taxi, et cetera. Donk, e pa selman pou sekter touristik, me pou lepei an zeneral, bann aktivite bizin kontigne. Selman, bizin pran prekosion. Parey kouma mo dir, bann aktivite ekonomik fonksione, me zordi nou pa kapav fonksionn parey kouma nou ti ete avan Covid. Ena prekosion, ou bizin met mask, dayer li lalwa, li enn obligasion, ou bizin sanitize, ou bizin fer enn manier gard enn sertenn distans. Donk, tou sa bann prekosion la bizin pran. E mwa, mo dir, mo pa dakor la, valer dizour, mo pa dakor ditou ki nou bizin al met enn lockdown. Sa pou fer boukou, boukou ditor, right, a nou pei. Me nou, kouma enn gouvernman, nou veye a se ki nou gard enn sertenn lekilib, aktivite ekonomik enn kote, me osi, biensir, lasante piblik, lasante de tou dimoun ki bizin, o maximum, bizin kapav proteze. Donk, selon ou,